Uwaga, zgadnijcie co to jest. Zagadka. Będziemy robić unboxing. Zgadnijcie co to jest. Napiszcie teraz w tym momencie w komentarz, komentarz pod spodem na YouTubie, co się kryje w tym pudełku. Czy to jest super nowy model wibratora, czy to może jest maszynka do golenia, lub też pół kilo cukru. Piszcie wasze typy. Dobra, teraz możecie się przekonać, czy mieliście rację. Także tadan! Muzykę sobie dopasujcie w tle. Proponuję, w ogóle tu ręce są od Agi, które nie leczą, które leczą, czasem jedzą. To jest tablet od Nvidii. Coś chciałem jeszcze innego powiedzieć takiego. Aha, żeby muzykę sobie puśćcie taką, która będzie pasowała. Na przykład tą z tego filmu, co te małpy w kosmos leciały. Znaczy nie, że małpa kością rzucała. Odyseja kosmiczna, taka epicka ona jest. Epic Music, no. Takie pudełeczko, moi drodzy, tak to wygląda. Tablet ten kupiłem oczywiście do pracy. Mi potrzebny bardzo jest i oprócz tego oczywiście przy okazji do grania w Pokemony, no nie wiem co tutaj o tym gadać, to nie jest jakiś sprzęt nowy, nowoczesny, ani też nowy w sensie stricte, bo kupiłem używany. Oczywiście bardzo dziękuję wszystkim, którzy do tego biznesu się przyłożyli, którzy tam donatowali na streamach, i Adze, która te streamy też prowadziła. No. I tak tak on wygląda. On ma 8 cali. Jak na tablet to nie jest jakoś bardzo dużo. Przejdźmy na razie tutaj do akcesoriów. Tutaj w tej wersji takiej podstawowej to jest ta wersja 16 giga, która internet może mieć tylko przez Wi-Fi. Była jeszcze druga wersja, która mogła mieć też internet LTE i była wyposażona w 32 giga, ale tej wersji obecnie nie ma w sklepach, a w zasadzie to w tym momencie w sklepach nie ma żadnej wersji. W sensie, no, ten tablet sprzedają dwa sklepy w Polsce, Computronic i XCOM, i ile się nie mylę, to jeszcze wczoraj nie było w ani jednym, ani w drugim, także kupiłem sobie używany, ale jeszcze na gwarancji i tak dalej. Tutaj mamy kabel do ładowania, no nic szokującego, to jest tutaj micro USB, czy mini USB, nigdy nie wiem, z drugiej strony USB, z symbolem tutaj Nvidii, znaczy tego pada, albo to jest do ładowania, czy to jest do pada? Chyba do tego i do tego w sumie, nie, bo pad jest przecież bezprzewodowy. Mamy tutaj dwie ładowarki z dwoma końcówkami, mamy końcówkę, to jest taka angielska, czy w Ameryce jakie mają? Też jakieś inne. Znaczy to jest no nie nasza, jak się ktoś tłucze. Zwykła europejska taka. No i mamy tutaj ładowarkę. Tutaj sobie do tego domontowujemy tą wybraną końcówkę. Tutaj też wszystko sygnowane znakiem Nvidii. W ogóle, no i to jest wszystko w sumie, co jest w tym zestawie. Tam z dołu jeszcze mam książeczkę jakąś i tak dalej. Do tego, nie, czekową nie. Do tego możemy sobie dokupić jeszcze inne akcesoria, no, na przykład taka ładowareczka kosztuje już blisko 100 zł. Rysik też osobno można sobie kupić, to nie są tanie rzeczy. Za 90 bodaj. Można sobie kupić jeszcze taką osłonę, taki jakby futerał, to kosztuje w ogóle 140 zł. Ten pad do tego kosztuje 200 bodaj 50 albo 260 zł. Także no akcesoria do tego tableta, moi drodzy, jakbyście wszystkie chcieli mieć, to są drogie. Ja sobie też muszę właśnie kupić jakiegoś takiego futerał, jakiegoś case'a, żeby go nie zniszczyć, ale za oryginalny podziękuję. Tak to wygląda, widzicie odbicie. Takich to jest rozmiarów. Porównam wam to może z telefonem. O, proszę. O, to ja. Telefon jest, nie wiem, no ten tablet ma 8 cali w każdym razie. Tak to wygląda. Rozmiar jest spoko, bo można go nawet moimi małymi ręczkami dziecięcymi, można go w jedną rękę bez problemu wziąć. Na grubość to wygląda tak, nie wiem, może to jest centymetr z hakiem. Z tyłu mamy takie wykończenie, matowe, z takim świecącym napisem Nvidia. Tablet, Shield, przepraszam, nie wiem czemu tak powiedziałem. Tablet jest dość ciężki, ale fajnie, solidnie wykonane. Są dwa głośniki tutaj, dźwięk zapewniający stereo. Szukam przycisku do włączenia. Ten zielony. A tutaj trzeba przytrzymać trochę i odpalamy. No, pojawia się logo Nvidii.
Teraz trzeba trochę poczekać, bo to troszkę trwa. Tablet działa na Androidzie, tutaj obecnie jest zainstalowany najnowszy. Ten Android tam był jakiś starszy, ale on się bardzo sprawnie aktualizuje do najnowszej wersji, czyli 6.0? 1. Czy 6, no 6.1. 6.0. 6.0.1. Tablet jest wyposażony w 2 GB RAMu. Procesor bodaj koło chyba, kurde, mogę przeczytać. 2 GB RAMu, 16 GB wbudowanej pamięci, 5 MB aparat. To działa na 192-rdzeniowej jednostce Kepler i bodaj tutaj procesor z prędkością 2 GB pracuje. No i tak to generalnie wygląda. No, tego tutaj u mnie na kamerce raczej nie zobaczycie w dobrej jakości, bo wiadomo, ostrość i światło się odbija i w ogóle. No to jest Android, no możemy sobie robić zdjęcia, mamy kamerkę z przodu, mamy kamerkę z tyłu. Może wam pokażę nawet. O, tak to wygląda. Patrzcie, widzicie kamerę w tym momencie, kamerę w kamerze. Jak to się wyłącza teraz tutaj? Tak, o. No, co jest fajnego w tym tablecie? No fajne jest to, że mamy tutaj takie opcje, mamy taki przycisk Nvidia, przewraca mi się, klikamy go sobie i mamy na przykład możliwość streamingu na Twitch. No mnie to akurat nie interesuje za bardzo, bo ja jestem na Hitboxie. Możemy nagrywać też bezpośrednio, dodajemy sobie po prostu kamerkę i nagrywamy. Co jeszcze możemy? Możemy sobie tego pada właśnie podpiąć i tutaj grać i możemy sobie streamować gry po skonfigurowaniu, połączyć tego tableta z komputerem i na tym tablecie sobie streamować te gry, które mamy na komputerze zainstalowane. No oczywiście jakość tego działania będzie zależała od jakości łącza. Ja tutaj oczywiście już sobie zainstalowałem najlepszą grę na świecie, ale to odbija światło strasznie. No i moi drodzy, myślę, że powiem wam, że głośniki są tak głośne. Słuchajcie tego. Pozdro dla ludzi w słuchawkach, widzisz ich. Jakość dźwięku jest naprawdę superancka. Można by z tego robić dyskoteki. No, moi drodzy, patrzcie co on robi. Ogłupiała mi postać w ogóle w grze i mi biega z miejsca na miejsce. No, moi drodzy, i to by było w zasadzie na tyle. Nie pokażę wam tu za wiele. No, w każdym razie wreszcie będę widział duże Pokemony. No, musiałem sobie kupić tablet, bo na tym wiecie, te Pokemoniki takie małe, to się w oczach traci, a tutaj duże Pokebole, duże Pokemony, także no, polecam się na przyszłość. To jest tablet K1 Nvidia Shield. Zostawcie łapkę w górę, zapraszam na G2A. Jak macie jakieś pytania, pytajcie, może akurat macie taki sprzęt, to piszcie swoje wrażenia. I to by było tyle od nas, trzymajcie się, pa pa!